ᱪᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱤᱵᱤᱞ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱱᱚᱜᱚᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱯᱮ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ ᱤᱥᱚᱨ ᱵᱟᱭᱵᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮᱧᱡᱟᱨ ᱟᱸᱰᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ, ᱫᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ, ᱡᱤᱥᱩ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱱᱤᱭᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱮᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱵᱩᱛᱱᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱞᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱤ ᱢᱤᱛᱮᱝ ᱥᱚᱝᱠᱚᱴ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱴᱟᱭᱤᱱᱮ, ᱫᱩᱠᱩ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱴᱟᱭᱤᱱ ᱢᱤᱛᱮᱝ, ᱮᱱ ᱯᱟᱨᱤᱥᱛᱷᱤᱛᱤ ᱛᱮ, ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱥᱭᱟ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱦᱟᱨ ᱫᱩ ᱵᱩᱛᱮᱱ, ᱤᱱᱤ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱩᱫᱽᱫᱷᱟᱨ ᱠᱟᱨᱛᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱱᱮ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ, ᱱᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱢᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱨ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ, ᱫᱩ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ᱾ ᱮᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱱᱮ ᱢᱤᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟ ᱵᱟᱪᱟᱱᱮ ᱛᱮᱧ ᱩᱫᱩᱵᱮ ᱵᱩᱮ ᱱᱤᱭᱟ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱫᱚ ᱥᱩᱢᱮᱝ ᱤᱡᱽᱨᱟᱭᱮᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱥᱩᱢᱮᱝ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱥᱤ ᱜᱚᱴᱟ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮᱱ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱢᱟ ᱟᱯᱩ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱩᱫᱽᱫᱷᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱥᱟᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱫᱩᱠᱩᱮ ᱛᱮ, ᱥᱟᱭᱛᱟᱱᱟᱜ ᱛᱚᱱᱚᱞᱮ ᱛᱮ ᱦᱟᱨ ᱫᱩ ᱵᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱤᱨᱢᱟ ᱟᱯᱩ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱤᱭᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱚᱱ ᱱᱮ ᱚᱛᱮ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱠᱩᱞ ᱠᱤᱭᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱵᱩᱛᱱᱮ, ᱡᱚᱢᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱣᱮ ᱛᱮ, ᱥᱟᱭᱰᱮ ᱛᱮ, ᱥᱚᱵᱮᱱᱟ ᱛᱮ ᱟᱥᱤᱥ ᱵᱩᱛᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱨᱮᱭᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱵᱩ ᱯᱟᱯᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱪᱤᱢᱤᱛᱮᱝ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱫᱩᱠᱩ kosto rebu taileno redo, eni miteng abu Parmeswar bu nambaye, Parmeswar bu kulibaye, chi anya jiden re nelekan ghotna, nelekan paristiti chiken mente huju ekene mente. Duler ko, chi miteng abu suku rebu tayo tana, eni miteng ne sangsar rea rasa rasike re abu man ko bu ado tana. Duler haga ondo misi ko, jab abu man ko ne disum rea suku rasa rebu bhog bilas re jiwan bu bitawya, eni miteng abu man ko Parmeswar ke bu ringi tene. Okoni chi abu man ko saide emat kad bue, gama abu tene. Duler haga ondo misi ko, jome anue te asirbad he tana. Enrio en ji Parmeswar ke abu man ko kabu dhanyawadi tene. Nia do Esu ka bugin paiti tene. Duler haga ondo misi ko, abu man ko en jiten Parmeswar ke chirgel kiyete, abu man ko aeke main saharaw tia dorkar. Elabu tisinge bisoy harduni duduni Jisu Parmeswar, nia bisoy abu man ko bu nelkewa. Bible bakyo nia bisoy re china mene tana. Bhajan Sanhita 78 adhyay 34 te 35 vakyo, enate Pahla Yohanna 4 adhyay 14 pod. Duler ko, olakana, ini inku goe kotan imitege, inku ini ko namba kiye, ondo Parmeswar tate ko ruayante, ini chuhul te ko namba kiye. Ondo Parmeswar abue sereng tani, ondo marang uter Parmeswar abue dudu'ni tani niya ko paham keda. Duler ko, neya wakyo padaoyan re Parmeswar ape man ko asirbad peka. Duler ko, Israeli ko Parmeswar ko adan taikina, chirgel kai taikina ko, enreo Parmeswar ete ako sanginen taikina ko, aya birud ko papetan taikina, ae horo jangi kotan taikina, dukure hasure sobena ete dinga kotan taikina, gama kotan taikina, jomia nue ema kotan taikina. Enreo Parmeswar ra birud ko pap keda. Ena mente duler ko, Parmeswar do kurkuriyan redo inku man ko goe tab kowa. Ena nelkiate Israeli ko chena ko chiketan taikina. Na ge bu padao keda. Chimiteng inku goe kotan imitege inku ini ko namba kie. Duler haga ondo misiko, na abu man kowa jiden re jan jetan ghotna hoba tana, bugi likate ka agamae tana, enredo abu man ko chena bu chike tana, Parmeswar namba kiete, Parmeswar nam bage kiete, abu man ko en Isor kota okon ko ne ote disum ando sirme kako bai kede, en ko bu namba ko tana, en ko ta ar bu hari guarin tene. Duler ko, inku e horate jana ka hoba dayua. Duler haga ondo misiko, abu man ko Parmeswar birud bu papetan reo, Parmeswar abu man ko du'u bu tene. Duler haga ondo misiko, mendo abu niya bu chirgel te ko musing din betana abu soben kowa, me pendo kowa niya hobawa. En imiteng abu china bu meneya, china bu kajiye? Dular ko, abu man ko niyay asan re aloka bu tingun, ena mente na ayatege abu man ko Jisu Parmeswar ke manating kiyete, ayre biswas kiyate, mon ruwer kiyete, abu man ko dharmik jivan bitaw reya sankalpo abu man ko idi tiya dorkar. Dular ko, ente ayarpa olakana Parmeswar ta te ko ruwayan te ini chuhul te ko namba kiye. Chimiteng ako man ko Parmeswar duku ko tan taikina, goe ko tan taikina, eni miteng Parmeswar ta ko ruwayana. Dular haga ondo misi ko, naa neya somay tana, ape man ko neya wakyo wachan pe ayume tana, Parmeswar pate ruwe ure tiya, ae namba kite kuli tiya. Dular haga ondo misi ko, abu man ko galti ke reo bu, papa ka reo bu, dular ko, Parmeswar do dayani tani, dayalu Parmeswar tani. Dular haga ondo misi ko, Parmeswar abu man ko e daya bue. Jodi abu man ko namra ondo din hoba jante aya saran re abu man ko bu huju re do, Parmeswar abu e linibui bue. Ondo Parmeswar abu e sereng tani, ondo marang uter Parmeswar abu e duduni tani niya ko paham kida. Chilike Israel ko niya ko udu rike kida, dular haga ondo misi ko, chi abu e sereng do, abu e Parmeswar do, marang uter Parmeswar abu e duduni niya ko udu rike kida. Abu man ko udu tiya, chirgele tiya, na abu man ko biswas tan reo bu, tara mara ko bu use uren tene, Parmeswar bu bagi tene, Parmeswar a birud bu pape tana. Dular ko, Enreyo ge Parmeswar do abu man ko ka abage bue. Chimiteng aepa bu rue ure ten redo Parmeswar abu man ko chama bu tene, daya bu tene. Ando abu man ko anugrah bu tene. Ne abu man ko bu chirgel teke. Enate 1 Yohana 4 adhyay 14 re olakana, apu do hon ote disum dudu uni kuleke iye, ena le nelakada, ondo ena reya gowa le pere'e tana. Neya kaji Yohana kaji tene, okoni Jisu Masi e chela taikina, duler haga ando misiko. Ae neya abu man ko udube bu tene, chi Yohana abu man ko neya kaji udube bu tene, ote disum dudu uni kuleke iye. Okoe? Ini, okoni abu man ko he Abba, he Apu mente bu guari tene, kaji tene bu. En Parmeswar ote disum dudu uni kuleke iye, ini ido hoba tanae Jisu Masi. Duler haga ando misiko, Yohana neya nenta re kaji udube tana chi ale neya le nelakada mente gowa e pere'e tana. Duler ko, abu man ko na Jisu Masi ke atkar urum kiyete, chirgel kiyete, duler ko, aya nutum ke manating kiyate, abu Masi jiden, pabitrata lo jiden jitiya dorkar tana. Duler ko, pure somay kañidiye, abu na nen wakya vachan re, abu neya bu chirgel keda, chi pahla kaji abu man ko china chike tiya, Parmeswar ke nambai tiya. Chimiteng abu man ko bu hasu tene bu, duku tene bu, rengeyo tana bu. Duler ko, satao re, duku re abu man ko Parmeswar nambai tiya. Dusra point, Parmeswar pate abu man ko ruwe ure tiya. Parmeswar tate ruwe ure tiya. Ando abu jiden re okon ghatna ko hoba tana, hasu duku ko hoban tana, renge rabang ko hoban tana, akal ringe mahamari hoban tana, ena bishe re abu man ko kuli tiya dorkar. Chauta point, Parmeswar abu e sereng tani, sobe koete pean Parmeswar tani, nea abu man ko udu rike tiya. Abu e uddharkarta, babanchawni, nea abu man ko udu rike tiya. Panchwa point, nea abu man ko bu sarike chi Parmeswar apu okoni sirma ando ote babaini Parmeswar, ini aya ge mien hon Jisu Masi ge ne ote disum re uddharkarta duduni mente kule ke iye. Ini re abu bu biswase ando katundu jiden abu man ko bu nameka. Duler ko, chhatwa point. Abu man ko jodi Jisu Masi bu chirgele kaiye, Jisu Masi bu hatawa kaiye, ende do aya gawai abu man ko hoko udube bu tiya. Duler ko, marendo nen kaji jagar ko abu man ko mon re bu solong ke, ando mendo eta ani lo abu man ko ne kaji ko bu niti reka. Thik geya, mar nimieng kaji ko rege Parmeswar ape man ko asirbad peka, soben ko ondo mise. Johar ge.